Oo, oh, ayan, tuloy, napalo ka. Yung pangsalok na panluto ng tokwa, gano'n. Tess, kaway. Kaway. Kaway, kaway, ayan o. Ay, nakaano pala siya. CCTV. Kaway, kaway. Magsuko sana ako kagabi. Muntik naman magsuko ka sa mga. Oh? Bestie, padaan. Koy. Nakablog. Bawat birthday ko po, ganun-ganun na lang po ba? Tayo kayo. Magbisita na nila pa yan. One, Say my birthday. tatawag. Bakit birthday na papa mo? Okay, next. Birthday ni Tito Icha. Birthday ni Tito Enzo, birthday ni Birthday din ni Jen.